Aton mga kaaksyon, live sa Liga panatuntunan si Councilor Lidigles Gonzales. Councilor, mayang gabi. May gabi, Action Marlon. Good evening sa ato na listeners sa Action Radio Bacolod. O nagi sa tanan, Councilor, congratulations sa imo sa nga success. Nagligad pa lang, damo gid na nagasiling. Or nagapati nga ikaw sa gyapon amang presidente sang Liga na mga Barangay diri sa Bacolod sa mga adlaw. Nagtakop ng filing sa COC kag isa ikaw sa mga nag-file ano pos. So ikaw gihapon. How does it feel nga liwat nga napilian bilang presidente konsehal? Yes, so Action Marlon, speechless kita no. But ang aton is we are privileged na kitagaan gayunan to serve one more term para sa aton na Liga ng mga Barangay. Ang pagpati sang kalabanan nga isa sang nakugid nga faktor kon nga wala sang nangisog nga magkontra sa imo amo tong recommendation ni Mayor Albi nga nagligad nga adlaw yaman gani ginpabalos publiko. Ginsaysay man to ni Mayor Albi councilor kon anong iya sinigin basihan no. Pero sa imo ya councilor para sa imo abi no may ara kaihan iban nga nakit-an sa kaugalingon mo kung nga ang pagsalig sa alkalde kag siguro sang tanan nga mga pareho mo man nga kapitan ara gihapon sa imo konsyal. Action Marlon, so sinadiscuss to ni Mayor Alvin na elimination process is ang SGLGB award. Then ang next na elimination process is the 16-0 street last na barangay election nato. So two criteria para sa elimination process niya ang yan nakipilan para mag-recommend sa ato ng mga fellow punong barangay. Ang yan na recommendation who will become the Liga president. No? So siguro, tanan-tanan kami has a special qualities, may lain-lain na mga leadership styles. No? But siguro, yan ako na lang na ang common. We have, siguro, hindi man ni sa akon lang, but in common. So siguro, it's about the passion for public service and of course, ang ato na pag is ang bottom line ng ating paminta is service as its best. That is why nag-SGLGP kita ginaubalan naton ang ato na uba according to the guidelines and according sa ato na pag-love sa ato na respective kumuluyo natin sa sari-sari na barangay. And I know, Action Marlon, ang ato na 61 punong barangays o other 62 ng barangays naton has the same qualities, no? So, na ano lang nang siguro because of experience kasi for the past nato na term nakuha na nato ang duwa ka criteria. Hindi lamang taga-barangay Takuling kundi halos tanan nga Bacolod no nakabalo naman kung ano anangin performance ni Konsehal Gonzales. Now sa imo bag-o nga mandato bilang LNB President sa gihapon sa Bacolod, may iban pa nga plano kag programa si Konsehal Gonzales nga gusto i-implementar? Yes, ang calling gid o ang dream gid ni Mayor Albi na Bacolod City will become a super city sa maging model city sa bilog na Pilipinas, no? So hindi na siya maglayo if ang ato na ang iyang ginahambal niya kay since nakakuha kita award sa SGLGB, so may experience kita and mag-guide nato ng ato na other punong barangay paano nato makuha. One way is much for city kita it's because ang ato na 61 barangays are awardee also of Seal of Good Local Governance. No? Ang SGLGB is go kumbaga sa ingredients go complete package ina sa ato na service ato na pumuluyo. May financial, may peace and order, may social responsibility, may ang ato na DRMO which is very important man kag other components. So siguro ka complete package para sa isa ka barangay. So kung complete na 61 barangays nato hindi na mabudlayan na maging super city. Yes, Ari Konsyal, isingit ko lang makadali, no? May mga hagna or house bills nga ang tuyo sunay dugangan or paluwigon pa ang terms of office ang barangay kag SK. Officers na to 5 years. Anong imo sa ni opinion sa ni Konsehal?
Yes, for my opinion, nag-agree ko na, no? Mhm. Kung namin, kung ma-ratify or ma-amend na ang law naton, Aha. na instead of 3 years, 5 years. So, ang ato na barangay, Action Marlon, Mhm. since nakakawat, sa tangop, gali, no? So, ang barangays are the end users ang ato na mga local or national program, no? Aha. So, ang ato na long-term plan or short-term plan, masapos ipatagayon nun, Mhm. i-sustain naton, no? Kung 2 years, 3 years lang, ano pa lang 1 year is adjustment pa lang. Ang Aha. iba natin na barangay, gani, gaano ka problema pa sa funding, kasi ang year na, then may learning process pa kita, Aha. then plus, damo-damo kita barangay-based institution na dapat ipa-function, Mhm. ang pag-sustain naton, kung example, for the health nato, no? Mhm. Sa data banking pa lang naton, it takes years. So, sa data banking, kita nag-study anong ato na mga intervention sa ato na pumuluyo. So, mga intervention for implementation, may trial and error pa, no? Yes. So, 5 years is a perfect time para ang barangay magka-create life-changing sa ato na tag-sa kakabarangayan. Yes. Sa Liwat, congratulations. Anong imo sa mensahe sa mga pareho mga kapitan, government officials, sa mga taga-takuling or sa mga bakulod nun, konsyal? Yes, first sa ato na mga respective punong barangays, no? So, ang ato na, let's bring back the work to table, no? So, sugod kita obra na, I'm looking forward for the cooperation naton sa Liga ng mga barangay. Kasi without you, the Liga cannot function, I cannot function, upo ang ato ng mga board members, no? So, secondly, sa ato na mga, sa taga-barangay Takuling, Mhm. sa second term, kabalo ko na ang Wednesday, especially the Wednesday, Action Marlon, Aha. kabuhinan, ang Wednesday ko, is because bigatan sa session, Mhm. plus ang tanan-tanan na mga city organization like City Nutrition Council, City Anti-Drug Council, and other organization, kita dagapungko, no? Aha. So, ang time naton, kinabalance naton, but was assured na ang ato na pumuluyo sa barangay Takuling, the same, matinguwaan nato na maihatag ang basic services at our own capacity, no? And to our respective bakulod nun, let us cooperate sa ato ng mga new terms na mga barangay official. Aha. Kasi, especially sa ato na SK, let us be patient and damo-damo pag ina-undergo ng mga legal procedures, no? Mhm. So, but with your cooperation and with your pagsalik, ang inyo na pag-patience, no? So, kinanglanon, ginasang ato na respective barangay official. Aha. Salamat gid konsihal. Cheers to you for a job well done. Thank you gid ha. Good luck sa trabaho. Thank you, Action Man. Thank you. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing!